Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Tipod no, apanaggayam. Sipod pa'y ubing, nasingadan nga agayam damasong kan Ricky. Agpadada, anagtaod, itinakurapay a pamilya, kat panagtalon ti kang runaan, apagsapulan dagiti dadakkel da. Iso na laeng, ta idi panawan ti kinaag tutubo da. Daksang gasat, tapi musay iti maysa nga aksidente, ti dadakkel ni Masong. Karamanen ti agmaymaysa nga adina. Iso amanipod idin, imbilang nan ti pamilya ni Ricky agayem na. Nga iso, ti pudpudno a pamilya na. Iti maysa nga aldaw, kat. Nakalidliday ka manen, Masong. Apay ka di. Malagip ko lang dagiti dadakkel ko. Kanday di ading ko. Masong, Anya na nagkasang no panunutan. Agasam ta nagigiddan damit na pimusay. Hindi na aksidentida. talagang agladingit ka. No kanawin a panunutom tinapasamak. Di kagdanag. Taadda kami mat kadananang kantatang ko. Da kamin ti pamilyam. Saan ka di? Ken siya kung ti kabsat mo. Tagmay-may sa akmat niya anak. Ricky, Oh, di ka di maragsakan? Saan talaangin anasingad niya gayam? Agkabsat tapayan. Gaputakastan at talaga ti pangibilbilangan ta iti maysa ken maysa. Kitaom ni Ricky nga anak ta, ken ni Masong agayem na tunyeng. Nakapaspas nagti panagsarita da. Apay nga ta. Jakman ammo, ipay lang arod apal paliiwak ida. Mga nomalmal da manag ni Masong Andingayan siguro ti anak ta. Sigurado da ita. Amangan numalagip naman ang ti pamilya na. Ay, unay mo't ngaminan tinapasama kadag iti dadakkel ken kabsat ni Masong. Ay na, nagkasang da dyan na pagtengda idi. Pudno da ita, tunyeng. Wala, bayam nga agsarsarita da. Bayam nga andingayan ti anak ta, ti gayem na. Amom, nagasat ka, Masong. apay, Amanda. Una, uray no nakas ang tinapasamakan ka. At dalata ti pamilya ni Ricky at taklin mo. Pudno da ita, Amanda. Aggayam kami kini Ricky. Nyamita, kaslag kabsat kamin. Ta isuda ket nga ruden ti pamilyak ita. Iso ang nagasat ka pa'y laang. Pudno da ita, Amanda. Kat nakasaganak amang ibuwis iti biyag ko para katakwada. Una yun dayta. Pudno ti ibagbagak, Amanda. Mamati akabaalam nga isakripisyo ti biyag mo kadakwada. Isuda nga minan ti makuna a pamilyam ita. Nanang, ni Masong? Ay, una yun anak ko. Madandanagan ka manon, ijagayem mo. Nanang, Napan nagtrabaho. Amo mat, makipurpur diya ijay talon damatyas. no kasta? Saan pa asim mangpet? Saan pa'y anak ko? Ang mga addan inton madamdama. Sige nanang, tanawan tupay laeng. Mapanag motin ijayan ni Tata Matyas. Si kamat, Ricky. Madanagan ka unay. Agasam ta sinurot takpayan ditoy. Kasanumit ngamin. Sumipngeten, yam di ka pa'y nagawid. Unay day ta na pa nagdandanag mo. Di nakmat siguro mapabasol. Sa bagay. Hintan nga minan ni Tata Matyas titangdan mi nga agtrabaho kan kuana. Iso medyo naladaw kami ang nagritira. Kastaya? Wayan, ngam na sayat matay may ka. Kuyugan na ko na makitsenda. Tapno adda abasto tayo.
Masong, Barok. Sanda ka nga obligahan nga gastos dito'y balay. Amom day ta. Tata Tonyeng, Para ken ka ti matmat gedam. Tata Tonyeng, agnanaed akong dito'y balayo. Rumbang lang matamang tedak iti pa. Ulitek, Masong. Sanda ka nga obligahan, Barok. Pamilyada kan. Ha? Pudpud no nga anak ti pangibilbilhangan mi ken ka. Iswasaan arumbang nga obligam ti bagim nga gastos, Kuang amin, Tata Tonyeng. Basta kanayon at tandaan ang Barok. Sanda ka nga obligaan nga gastos. Adda ka din nobya ni Masong, Ricky? Ni, apay salsalod-sudam day ta kanyak, Amanda. Amom, bilibak ngamin kan kuana. Iso ti mako na nga ehemplo tinasaya at nga agbalin nga ama ti pagtaengan. Kursunadam tigayim ko niya. Si kamot. Nasken ka di pay laeng adamagam kanyak dayta. Kunak tumat nga min. Kursunadam tigayim ko. Hoy, di mo ibagbagakan kuana ti dinamag ko Wen, di kagdanag. Mapagtalkanak no may papanitikas ta abanag. Barok, mabalin ka diti dumawat iti kan kanang. Mag-isinak nga minay. Wala na. Mabitlaeng. Ibingayan kayo iti makan. Oh, at iti para kada kayo. Hala, mangan kayon. Agsangutan. Agyaman nak, Barok. Nana, inayadan nyo ti mangan. Ang mga numaltutan kayo. Basit siya kan, Barok. Talagang amin ang mabisinak. Kasta ka di? At dadanong ko dito. Uminom kayo. Madanagan na kami. Ang mga numaltutan kayo. Anya jay kunam, Ricky. Ay na, nanang. Agdi na magtikinasingpet tigayim ko. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda kanu na pan niya agpalpalama ijay daga agam gamulwenda. Saan kanu apulos ang nagduadwa ni Masong? Kat pinakan na dadyang agpalpalama. Kasta ka de. Ay na, maipanakkel at talaga ni Masong agayim mo. Pudno day tananang. Ay na, maragsa ka na nga ro di tinamwak may papankin ko ana. Ay uwan gayam, ayan ngay ni Masong. Adda di ta paraangan nanang. Agbalbal sige ti pagsungrod tayaw. Kasta aya. Unang. Ay, mabitlaeng. Tayo nagtulungan ti gayim ko. Tapno mabiit ang mairingpas na ti agbalsay. Alangarudan anak ko, ta isaganak metten ti kanon tayo. Ricky, apay no di mon patuluyan ti mapaniti dayja a lugar. Sa baling amin ti agparparik na kanyak. Anya? Si kakit di mat. Anya ko mat ti pagdanagam aya. Awan mat ti dagas nga ramidag ijay. Ngam sa balya talaga ti agparparik na kanyak. Agtibtib bayo ak. Ay, unay kan aya Masong. Di ka agdanag ko nakmet. No saan ka amalapdan ang mapaniti dayja a lugar? Mabalin ka di akuyugan kalangan. Si ka talaga. Alaman langin. Kuyogan na, Masong. Unayan dyan ang takan tigayam na. Sanda ang makapagsinsina. Uwan nga rod, ngam amom tunying. Kayat ko mo tinapasamak. Nasaya at mo ta kinaduan ni Masong ti anak ta iti panagbiyahe na. Loreng, May mayatan ti kasjay. Tandaanam adamo ni Ricky nga anak ta ti mapan iti dayja a lugar. No addaman saan anasaya at amapasamak, adda ijay ni Masong akadwana. sa bagay. Iso anasaya at tasimurot ni Masong ken ni Ricky. Nataltalgad tiriknak ta nagkuyog da adwa. Layos pa yun! Ricky, dito'y kalaeng. Saan tang agsina? Ngam Masong, kasapulan dagiti taga dito titulong. Jak ida mabalin abay bayan. Ala, tulungan tayo da. Ngam saan tang agsinsina, ha? Ay, kabayan ti Layos! Kabayan ti Layos! Oh, Ricky! Oh my God! Naskin at tulungan kita Masong. Ricky! Agsubli ka dito'y!
Ricky! Nayano din na Ricky! Ispalag! Ricky! Ayan mo! Nagpigsa ti ayos tinanom! Sa kabala na sumaan! Mayano dakbetan! Masong, mangagnak ka di. Nana? Sika? Juan, lading hitag tinapasama kada kayo itigayem mo. Ni Ricky? Ayan ni Ricky, Nana. Iso ti adda iti abay mo. Ricky! Ricky! Kinapudno na. Agpada kayo kumang awanan biyak na. Ngamga po taadda utang ko kan ka na imbaga nakam. Inka gumaan ka nga inispal. Ngamla dingitag nga ibaga. Amay salaang ti kabaulak nga ispalan. Tapno agbiag matla kas mortal. Anya ti kaya't yung asawan, Nana? Kabaulak abyagan ti kayem mo. Ngamkit di. Saan akas may sa amortal. Biagag ngam sabalin to ti kasasaan na. Nana, andagid dawak ka na kayo. Kat sapay lang ko ma. Tamapat ganda ito yung akid dawak. Anya kita ti ayop ay aday ta insangpet ni Ricky nga anak ta ditoy luray. Jakman ammo tonyeng. Ngamkit day, maragsakan na, taadaday ta nga ayop apagliwliwaan ni Ricky nga anak ta. Tano awan day ta, sigurado adi nakit kuman na aklon tinapasamak, iti day di masong agayem na, iti napananda lugar. Kita man lang agpaiso ti biyagan niya. Wan nga road, idi agtutubo pa ila day di masong, na aksidente ti si bubukol a pamilyana. Ita, isumot ti pimusay, gapo iti napasamak alayos, iti napananda lugar ka ni Ricky. Un nga raw. Ay, nasakit mo't para kada tati na pasamak iti day di masong. Nang runa, kat saan anak kita pa iti bangkay na. Ngam ti jak malipatan, iso ti ko na ni Ricky nga anak ta, ani ka masong ti makagapo, no apay asi bibiyag. Iso nga iti uray ka ano man. Saan arumbang alipatan tayo ni Masong. Gapo ta iso ti makuna anapudno agayag. Gapo iti tulong ti datdatlag abaket. Nagbiag ni Ricky kat nakasubli iti pamilyana. Nagbiag matlaang ni Masong ngam sabalin ti kababalin na. Tanagbalin lakat nga rod daytoy nga ayo. Inawagan da Ricky kandag iti dadakkel na iti Masong tinasao nga ayop nga agtaol. Gaputakas iti daydigayem na ani Masong kat saan da apulos nga agsinsina. Ngam idi agangay inawagan dan tinasao nga ayop iti aso. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir?
Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.